Һаумыһығыҙ, дуҫтарым. Бөгөн тыңлаясаҡ әкиәтебеҙ халҡыбыҙҙың иң боронғо, иң ҡәҙерле ҡомартҡыларының береһе. Һеҙ Урал батыр эпосын беләһегеҙме? Халҡыбыҙ был эпосты әкиәт итеп һөйләп, быуындан быуынға, йәғни һеҙгә лә тапшырған. Шулай итеп, Урал батыр әкиәте. Борон заманда Урал тауыла, йәмле Ағиҙелкәй булмаған саҡта йәшәгән ти бабай менән әбей. Уларҙың Шүлгән һәм Урал исемле улдары булған. Бабай һунарға йөрөгән, ә Шүлгән менән Урал өйҙә ҡалыр булған. Айыу тиһәң айыуҙы, арыҫлан тиһәң арыҫланды тере көйө тотоп алып ҡайтыуҙы бабай уйынға ла күрмәгән ти. Ул шулай көслө булған. Йола буйынса, йыртҡыс кейекте үҙ ҡулы менән үлтергән кеше генә уның ҡанын татып ҡарарға яраған. Шуның өсөн бабай үҙенең улдарына: «Кейек ауларға йәшегеҙ етмәгән, турһыҡтағы ҡанға ауыҙығыҙҙы тейҙерәһе булмағыҙ», тип гел генә әйтеп торған ти. Берҙән бер көндө аталары һунарҙа саҡта Шүлгән менән Урал янына бер һылыу ҡатын килгән. Ул юха йылан булған. Һылыу ҡатын хәйлә менән: «Һунарға йөрөмәйенсә, ниңә өйҙә ултыраһығыҙ? Турһыҡтағы ҡанды бер ҡарағыз һәгеҙ, арыҫландай көслө булырһығыҙ», тигән. Шүлгән менән Урал: «Атайыбыҙ турһыҡтағы ҡанды эсергә ҡушманы, эсһәгеҙ һәләк булырһығыҙ», тине. «Беҙ атайыбыҙҙың һүҙен тотабыҙ», тип яуап биргәндәр ти. Шулай ҙа ҡатындың һүҙенә ышанып, Шүлгән ата һүҙен тотмай ҡанды алып йотоуы була, айыуға әүерелә, ә һуңынан кешелеген юғалтып, күлгә батып үлә. Ә Урал, тиңдәше юҡ батыр егет булып, үҫеп еткән мәлдә генә тирә-яҡты үлем ҡурҡынысы солғаған, кешеләр үлгән, малдар ҡырылған. «Урал улым», тигән атаһы улына: «Донъяны ҡыҙырып, бөтә тереклекте ҡоротоп, әжәл йөрөй. Уға ҡаршы бер кем дә, бер ни ҙә эшләй алмай. Алыҫта тере һыу шишмәһе ағай икән. Шуның бер тамсыһы үлгәнде терелтә, ауырыуҙы һауыҡтыра, ә әжәлде үлтерә икән», тигән. Урал әжәлдең үҙен юҡ итергә тигән ҡарарға килә. Атаһы уға үҙенең атаһынан ҡалған алмас ҡылысын биргәндә: «Был ҡылыс менән бөтә нәмәне ҡыйратып була, тик әжәлде генә үлтереп булмай. Ал, кәрәге булыр», тигән. Урал атаһы биргән ҡылысын тағып, башы һуҡҡан яҡҡа сығып китте ти. Китеп бара торғас, 7 юл сатына килеп сыҡты ти. Шунда ул бер ҡартҡа тап була. Урал: «Олатай, тере һыу шишмәһенә ҡайһы юл менән барырға, алыҫмы?» тип һорай. Бабайҙың исеме Үлмәҫғол икән. Ул: «Алыҫлығын белмәйем. 40 йыл батырҙарға юл күрһәтәм, береһе лә әйләнеп ҡайтҡаны юҡ. Уңға кит, йылҡы йөрөнә тап булырһың, булдыра алһаң, Аҡбуҙатты менеп ал», тигән. Урал батыр бабай менән хушлашып китеп барған. Китеп бара торғас, йылҡы йөрөнә барып сыҡһа, йылҡы өйөрө араһында башы йүгән күрмәгән, һартына эйәр теймәгән, елһә ҡоштай елпенеп, артында саң уйнатар Аҡбуҙат тора ине ти.
Урал ак будатка иҫе китеп ҡарап торҙо ла, йәһәт кенә атланып, уға талпан һымаҡ йәбешеп алды ти. Аҡбуҙ күпме генә тырышмаһын, Уралды осортоп төшөрә алманы ти. Шунан Аҡбуҙ Уралды баш тартҡы яҡҡа ҡарап, елдереп алып сыҡты ла китте ти. Бара торғас, бер ҡара урмандың уртаһына еткәс, Аҡбуҙ туҡтаны ла, телгә килеп былай тине ти. Беҙ хәҙер Тереһыу юлын быуып ятыусы 9 башлы дейеү пәрей янына етәбеҙ. Һине ҡаты көрәш көтә. 3 бөртөк ҡылымды ал. Кәрәк булһам, шуларҙы егерһең дә, мин килеп етермен тип әйтте лә, шунда уҡ юҡ та булды ти. Урал ни эшләргә, ҡайҙа барырға тип аптырап торғанда, арҡаһына ауыр тоҡ йөкмәгән һалыу бер ҡыҙ уҙып барғанын күреп ҡалды ти. «Эй, һалыу, ҡайҙа китеп бараһың? Тоғоңда нимә ул?» тип һораған ти Урал. Ҡыҙ илай-илай ҡайғыһын һөйләп биргән. «Исемем Ҡарағаш. Күптән түгел дейеү урланы ла ҡол итте. 9 башлы дейеүҙең 9 балаһына уйнар өсөн ҡырҫынташ ташыйым. Минең менән бергә йөрөргә ярамай. Дейеү һиҙеп ҡалһа, үҙеңде юҡ итер» тигән Ҡарағаш. «Ҡурҡма, һылыу ҡыҙ. Дейеү балаларына мин яңы уйын уйланым» тине лә, Урал эргәләге бер ҡарама ботағына бау менән ат башы хәтле бер таш аҫып ҡуйҙы ти. Дейеү балалары ташты күреп ҡалып, шуның тирәһенә йыйылдылар да, береһе мәрәкә күреп, ташты атындырып ебәргәйне, таш кире килеп тегене һуғып йыҡты ти. Туғанының үсен алам тип, ташты дейеүҙең икенсе малайы һуғып ебәрҙе һәм уныһы ла башы ярылып йән бирҙе ти. 9 башлы дейеүҙең 9 балаһы ошолай береһе артынан береһе ҡырылып бөттө ти. Бер ҡараңғы мәмерйә алдында 9 башлы дейеү ята икән. Урал: «Эй, дейеү, юл бир! Мин Тереһыуға китеп барам, юл бир!» тигән. Дейеү асыуланып Уралды тыны менән үҙенә тартып ала башлай. Шулай да Урал батыр ҡаушап ҡалмай, ғәйрәтен йыйып дейеүгә һөрәнләй: «Алыштанмы, сабыштанмы?» Дейеү иҫе китмәй генә: «Минең өсөн барыбер. Нисек үлергә теләһәң, шулай булһын» тип яуап ҡайтарҙы ти. Шунан булар тауҙың иң ҡалҡыу еренә менеп алдылар да көрәшә башланылар ти. «Эй, көрәшәләр, көрәшә торғас, көн кискә ауыша». Уна бер заман дейеү Уралды күтәреп алып ырғытты ти. Дейеү уны батҡан еренән тартып сығара ла, тағы ла көрәшә башлайҙар. Эй, көрәшәләр, бер заман Урал дейеүҙе елтерәтеп күтәреп алып быраҡтыра, дейеү муйынынан ергә бата. Шунан уны ҡолағынан һөйрәп сығара ла, йәнә көрәшә башлайҙар. Урал дейеүҙе 3-нсе мәртәбә ергә атып бәрә. Был юлы дейеү ергә һеңгән дә ҡуйған ти. Яуыз дейеүҙең башына ҡиәмәт килеү бына ошолай булған ти. Ҡарағаш егеттең һөйәктәрен йыйып алып, күмеп ҡуяйым тип, тау башына менһә, Уралды һау сәләмәт көйө күреп, шатлығынан илап ебәрҙе ти. Дейеү ҡайҙа китте һуң тип һорайҡан. Дейеүҙе ергә һеңдерә һуҡтым. Ер ерәнә, ана, емтеге яна ти Урал. Шунан был тау янған тау тип атала башлай.
Урал деуді дөмөктіргәс, Ақбудаттан алған өс дөрттік қылды өтуі бұла, Ақбудат килеп тәйті. Ақбудат Уралға, біз хәдер тіріхуға яқынлаштық, ләкин оның юлын 12 башлы дәйу пәрие хақлай, хиңә алышырға тура келер тип искәртті тәй. Шунан Урал Қарағашқа, «Хин ошо ердә мине көтүп тор. Курай калдырам. Еңһәм курай осунан һөт тамыр, еңелһәм кан тамыр тейде, дәйеү менән алышка китә. Тәрәһү шишмәне бер тамсы һавын бер кемгә лә бирмәйенсә, 12 башлык карт дәйеү үзе хаклы ята икән. Эй, дәйеү, юл бир! Мин тәрәһү алырга килдем тип оран һала Урал. Дәйеү асуланып Уралды тыны менән үҙенә тартып ала башлай. Урал шундала ҡаушап ҡалманы ғәйрәтләнеп. Алыштанмы, сабыштанмы тип әйтте тей. Дәйеү бер ҙә иҫе китмәй генә. Минең өсөн барыбер. Нисек үлергә теләһәң, шулай булһын тигән булып ята бирҙе тей. Урал батыр. Ярай улай булһа, тей дә алмас ҡылысын һурып ала. Шул ерҙә алыш башлана. Инде Ҡарағышҡа киләйек. Бына бер ваҡыт баяғы ҡурай осонан ҡан тамды ла, Ҡарағыш быны күреп бик ныҡ борсолдо тей. Бая һөт тамайыны, ә хәҙер ҡан тама, тимәк, Урал батырға иҫәпһеҙ күп йән-пәрейҙәр ябырылған. Уны ҡотҡарыу өсөн пәрейҙәрҙең бейеү көйөн уйнарға кәрәк тип хәл итә ҡыҙ. Ә Урал батыр дәйеүҙе тураҡлап бөтөүгә, уның үкереүен ишетеп, өҫтөнә йән-пәрейҙәр ташлана. Шул саҡ ҡурайҙан бейеү көйө яңрай, ендәр бөтә донъяһын онотоп бейей башлай. Уралдың хәле еңеләйә. Урал тереклек һыуы кешеләргә булыр тип шатлана. Ләкин уның һыуын әҙәмдәргә ҡалмаһын тип йән-пәрейҙәр эсеп бөтөргәндәр. Урал быға бик ныҡ ҡайғыра. Урал батырҙың дәйеү, йән-пәрей, аждаһаларҙы еңеүе бушҡа булманы. Тирә-яҡта йән керҙе. Кешеләр йөҙөндә шатлыҡ балҡыны. Дәйеү йән-пәрейҙәр йәмтегенән өйөлгән тауҙы Ямантау тип атап алып киткәндәр. Урал батыр Аҡбуҙатына Ҡарағашты ултыртып китеп барды тей. Улар донъя көтә башлайҙар. 3 улдары була: Иҙел, Яйыҡ, Һаҡмар. Хәҙер инде был тирәгә әжәл дә һирәк кенә торған булып китте тей. Ул Урал батыр һәм уның алмас ҡылысынан шөрләй. Шул арҡала халыҡ ишәйеп китә, эсер һыу етмәй башланы тей. Урал батыр был ауыр хәлде күреп, ҡылысын баш өҫтөндә һелтәп, ерҙе уйҙыра сапты ла, бына ошо ерҙә ҙур һыуҙың башы булыр тип әйтте тей. Үҙе шунда уҡ улдарын саҡырып былай тигән: Барығыҙ, улдарым, ҙур ағым һыуға барып етмәйенсә, артығыҙға әйләнеп ҡарамағыҙ. Урал батырҙың 3 улы 3 яҡҡа ҡарап юлға сыҡҡан. Шул көндән алып йәмле Ағиҙел, Яйыҡ, Һаҡмар йылғаһы барлыҡҡа килә. Халыҡ батырҙарға бөткөһөҙ рәхмәт уҡай. Урал батырҙа ҡартай, ауырып китә. Халыҡ ҡайғырыша. Шул ваҡыт әллә ҡайҙан ҡайтып төшкән бер кеше үлем түшәгендә ятҡан Урал батырға: Халыҡ һорауы буйынса Тәрәһыуға барҙым.
ул бөтөнләй ҡоромаған. 7 төн, 7 көн ултырып бер мөгөҙ тереклек һыуы йыйып алдым. Тамсыһын да ҡалдырмай эс тип Урал батырға бирә. Урал батыр: мин бер кеше, һеҙ күп кеше. Мин түгел, ер һыу үлемһеҙ булһын, ерҙә кешеләр шат, рәхәт йәшәһен, тине лә, һыуҙың бер тамсыһын да йотманы, тирә-яҡҡа бөркөп ебәрҙе, ти. Тирә-яҡ яңырып китте, емештәр бешә, ҡоштар һайрай. Шул йәмле донъяла кешенең йәшәһе килеп торҙо, ти. Халыҡ сәсәндәре тыуған ерен данлап, ҡобайырҙар тыуҙырҙы, ти. Эй, тыуған ер, атам кейәү булған ер, әсәм килен булған ер, кендегемде киҫкән ер, тәмле һыуын эскән ер. Тап шул саҡта Урал батыр донъя ҡуя. Халыҡ Урал батырҙы хөрмәтләп ерләй. Һәм һәр кем бер ус тупраҡ һала торғас, ҡәбер өҫтөндә бейек тау барлыҡҡа килде, ти. Уны халыҡ Урал тип атай.